chechak lo ta, Kache Rongpipi a-election ahut, abatai batai vanglo, laso atovar, Dokmoka, Balijuri, lapen ke Rongmongve pen hadak Kohora, laso atovar neli nang TR piji pu ateng alam chak pen non TR bomlo, la March aphi ke tangvek pu don marlitum pu, kerasa tang pu don marlitum. Lapen ke non neli dak pini aniyok somlo, tender korelo, ladak neliphan local committee atum pen neli dak public pen interaction ahut dak kevang, ladak amonit atum neliphan nangpulo je construction of road Kothalguri to Virwar via Parkuk Pahar atovar tender korelo, pini penap lo chengbom pu don marlitum. Hini abang ke dak improvement of road from Kothalguri to Virwar Parkuk Pahar. Lata lo, lapen hala ke Bilu pu atovar abang lo, Bilu to Nornocha, lapen ke